ljepote ove ljudi. Bježi druže, maksi za mene. O, ovaj je ozbiljan. Što svaki put ustane kad ja naiđem. Dobro jutro, dobro jutro. Evo je ekipa spremna za polazak. Transfagarišan danas, a? Da. Idemo sada natočimo, provjerimo ulje za jebancije, gume su dobre i paljba. Polako, ljudi još spavaju. Neki. Idemo. Mi ćemo se vratiti za Crnu Goru, nećemo 200 eura goriva spržiti. A hoćemo. Hoćemo. Da. Hoćemo. Ja još nisam 70 izgodio. Ne znam, evo vidjet ćemo. A? Pa evo vidjet ćemo, nemam pojma. Kad šedemo sad u Brašov, ona će napraviti da vidimo. Bajkeri sa svih strana kreću. Transfagarašan. Idemo. I krećemo. Transfagarašan danas. Eto ga. I pogledajte Karpate ispred nas. Da. Ljepota. Jučerašnji dan je bio stvarno fantastičan. Transalpina. Znao sam da je dobra, znao sam da sve preporuke sam imao, ali nekako najviše sam imao očekivanja od Transfagarišana. I ona me oduševila, ljudi. Transalpina. Duge krivine, prelijepe, asfalt odličan. Mislim, asfalt je ono hrapav, jede gume, ali odličan za vožnju. Prelijepo i stvarno smo do sada imali sreće s vremenom, ali sve nam se da se poklopilo. 2-3 dana bježimo od kiše, nekako imamo sreću da nekako uvijek iza nas i nadamo se da će nas ta sreća podržati danas. Idemo.
Poljaka masu, najviše njih. Najviše Poljaka, svaka im čast. I sve živo voze. Kako je dobar vodopad. Kod ovih predjela, čovječe. Ajde. Oh. Ljepote ove. Ljudi stoje sa svih strana, snimaju. Oh. Kakva uživancija, kakav raj. Ljudi moji. Ja sam bez riječi.
dolaze ljudi. O, ljepote ove ljudi. Ovdje bi neće valjalo stati, tako je.
Gledajte ovoga raja, ljudi moji. I naravno, to su ta dva ludaka i ja treći sa skuterima. Fantastičan osjećaj, fantastičan osjećaj. Opa. Vodopad. Pogledaj ovoga ispred nas. Ljepote ove. To je to. Ulazimo u Bear Country. Ne vidimo li bar 5 Medvjeda. Vraćam se čitav dan da vozim Transfagaraša. Čitav dan ću se vrtim u dad. Dok ih ne sretem ili dok me ne pojedu. Evo ih. Ovo znak hranite Medvjede, jel? Znam. Ja koliko izgovorim da je put u lošem stanju, tako naiđe dobra sekcija. Koje su nažalost kratke. O, vidi brat. Stanite, stanite. Nek se maknu u auto. Bježi, druže, maksi za mene.
Ljepotan. Ha, brate, nije svejedno kad ti ovako prilazi polako. A gdje? Ajde, brate. Gdje si? Evo izgledajmo još naprijed, stoje. Dobro, to je 2. Rekao sam, vraćamo se ako ne vidimo bar 5. Nećemo i se primicat. Evo ga isto desno. Oh, ovaj je jak. Ovaj je ozbiljan. Što svaki put ustane kad ja naiđem. Pobježe. Nije, tu je. Preveliko je. Evo, ode. O, gdje si ljepotane? To je 4. Još jedan ili se vraćamo? Meče malo. I majka bježe lijevo. Ovo je full. A ljepote. 2. Ćao. Vrh. Ajde, idemo. Opa, evo me djeda. A, pobjegoše mečka, isto zva Mečića. Pobježe. Pobježe.
na branu. Lijepo, lijepo. Sto 94 km Brašov. Tamo spavamo.